Yopv 424 pin sou. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev, mv baac yie doqc dauh ndaangc. Tin-Hungh caux Saadaan caangh laangh Yopv nyei jauv. Da'nyeic nzunc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Aengx maaih norm hnoi fin-mienh daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Saadaan yaac caux jienv ninh mbuo daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Da'nyeic yiemc. Ziouv naaic Saadaan, Meih yiem haaix daaih? Saadaan dau Ziouv, Yie youh lungh ndiev mingh mingh daaih daaih, faaux faaux njiec njiec. Da'faam yiemc. Ziouv naaic Saadaan, Meih samx mangc yie nyei bou Yopv nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc laanh mienh hnangv ninh zoux hnyouv zingx, maiv lamh nqemh dorngx. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi, maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Meih gorngv gau taux yie nqoi nzuih bun. Ninh zoux bun ninh, meih zoux bun ninh, meih zungv oix mietc ninh yaac maiv maaih gorn-baengx. Mv baac ninh corc ziepc zuoqv nyei. Da'feix yiemc. Saadaan dau ndopv, div ndopv mienh maaih nyei yietc zungv ninh oix longc weic njoux ninh ganh nyei maengc. Da'hmz yiemc. Mv baac ninh mbuo sung meih nyei buoz hoic ninh nyei sin. Ninh zungv oix yiem meih nyei nza'hmien zioux meih. Da'luoqc yiemc. Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Wuov nyungc ninh yiem meih nyei buoz-ndiev, mv baac oix zuqc liouh ninh nyei maengc. Nzaangc jieqv. Yopv zuqc seix da'nyeic nzunc. Da'cietv yiemc. Saadaan ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien cuotv mingh hoic Yopv, bun Yopv ziangh doqc haic nyei zueih yiem zaux-ndoqv nyeiz faaux taux m'nqorngv-baengh. Da'betv yiemc. Ninh ziouc zueiz jienv sai-ndui zorqv hlengx nie-mor huv guetv ganh nyei sin. Da'juov yiemc. Ninh nyei auv gorngv, Meih corc ziepc zuoqv nyei zoux gunv zioux Tin-Hungh yaac daic aqv maah! Mv baac Yopv dau ninh, Meih gorngv waac hnangv dauh hngongx nyei m'sieqv dorn gorngv nor. Meih yiem Tin-Hungh nyei buoz zipv longx nyei ga'naaiv mbuo maiv horpc zuqc zipv maiv benx nyei fai? Yopv zuqc naaiv deix yietc zungv sic yiem Yopv gorngv nyei waac ninh maiv baamz zuiz. Nzaangc jieqv, Yopv nyei bou buo dauh loz-gaeng doic daaih taux. 11 yiemc. Yopv nyei buo dauh loz-gaeng doic se Taamaan Zingh nyei mienh, Elifatv caux Kuiwaa Mienh, Mbin^ndatc caux Naa^e^mi Mienh, Sofaa. Haiz gorngv Yopv zuqc naaiv deix yietc zungv zeqc naanc, gorqv-mienh ziouc yiem gorqv-mienh nyei dorngx daaih gapv jienv doic. Ninh mbuo dunx ziangx doic yietc jauv daaih weic tengx Yopv jaiv nzauh orn ninh nyei hnyouv. 12 yiemc. Ninh mbuo yiem go nyei buatc ninh mv baac zieqv maiv duqv ninh, ziouc bungx-sin bungx-qiex nyei. Nyiemv yaac betv ninh mbuo nyei lui-ndaauv aengx nyau nie-mbung faatv faaux lungh ndortv njiec ninh mbuo nyei m'nqorngv. 13 yiemc. Ninh mbuo caux Yopv zueiz jienv ndau siec hnoi siec muonz yaac maiv maaih haaix dauh caux ninh gorngv yietc joux waac, weic zuqc ninh mbuo buatc Yopv zuqc nyei zeqc naanc za'gengh hniev haic. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.